Simatua ni boru nami, Sitanggang, Simarmata, Sijabat, dohot Simbolon. Gabe, gabe amangboru. Tutu di hamu, hulahula nami, marga Sihaloho. Gabe amangboru. Dison ro hami, hulahula nami, tulang nami. Gabe. Bohi nami ma, bereng hamu. Unang silua nami on. Gabe amangboru. Songon on do partingkian. Saotik do hata na boi hupasahat hami. Di kehadiran nami on, holan mauliate, di kehadiran nami, las do rohamuna. Jadi, songon i ma di anak niba. Ba, tung songon on pe, Pak Ronaldo. Parro nami angka keluarga na ro sian Sumbul. Marboha be nangkon. Gabe, gabe amangboru. Ala na keadaan do mambaen. Ndang pola panganjamon be ala angka sahit sisonari on. Mama be ndang maklum ma ho. Tung na songon on pe parro nami las ma roham ate. Nah, ba tangiang nami ma tongtong nang pe dao-dao hita. Ba tongtong ma hita songon hata ni situatua i. Na hurang tano-tano rangging marsirongkongan. Tung dagingta padao-dao. Tondinta i ma tongtong marsigomgoman. Ui, ma tutu. I ma hata sian hami Sitanggang. Hupasahat hami ma. Gabe, gabe ma jala horas sian hami. Gabe ma boru. Marga Simarmata. Raja nami, ompung doli, anggo di bagasan ompos on, di na taridu-idu hita. Sisada tangiang ma hita, anggiat dipasorhaphon Tuhan. Badia, tumibu tarapul hita di situasi na masa on. Gabe ma boru. Di martongtong nami. Gabe ma boru. Masiantusan ma hita di angka situasi di portibi on sonari. Olo amangboru, olo amangboru. Jadi anggo taringot di sibuat-buat nami, hata ni situatua i do dohonon nami raja nami, asa tintin ma marompok-ompok, bolong-bolong pangarahutna. Jadi so sadia na tarpatupa hami sian sibagian ni boru marga Simarmata, Tuhanta Debata Jahowa ma anggo na manggohi pasu-pasu. Ue ma tutu. Jadi molo tung songon i pe hata nami di inang dison. Sai tubu ma inang, tarapul roham marhite tondi ni Tuhanta. Songon i ma nang di angka tulang naposo dison nuaeng dohot angka nantulang nami. Patongtong ma hita tangiang masitangiangan, asa napuran tano-tano rangging masiranggongan, badan padao-dao, ba tondi ma tong marsigomgoman. Ue ma tutu. Songon i ma hata sian hami simatua ni boru marga Simarmata na sian Bandung, na tape nuaeng hami rombongan on na ro sian Binjai dohot na adong di Siantar on. Gabe amangboru, gabe amangboru. Tutu di punguanta, mauliate ma nang di Tuhanta. Raja nami, Raja Sihaloho. Gabe amangboru. Hami sian simatua ni boru na ro sian Tebing Tinggi. Gabe. I ma helamu anak nami. Gabe. Molo tung songon on pe raja nami di haroro nami sian simatua ni boru marga Sijabat. Las ma roha ni raja i sesuai dohot situasi dohot kondisi ni. Gabe. Kali ni kalanta on. Jadi na songon i di hamu anak nami dohot parumaen. Molo tung songon on pe torop nami sian Tebing Tinggi di parsarimatuaon ni nasida lae on, las ma rohamu ate. Marboha baenon hita di situasi on. Jadi raja nami, adong do diboan hami songon sakti nami. Dohonon nami raja nami na mangurupi raja i, tarup-urupan nami dope. Alai tung songon on pe na boi tarlehon nami tu keluarga ni lae nami naung parjolo sarimatua on. Ba las ma rohamuna ate. Gabe, gabe. Adong do hata ni natuatua na mandokkon, asa sititi sompa bona ma pangarahutna. Otik so sadia pe sakti madingin nami on, tung godang ma pinasuna. Ue ma tutu. Songon i ma hata sian hami simatua ni boru marga Sijabat. Mauliate amangboru. Jadi mauliate ma taruh di bagas tingkon amanta pardenggan basa i. Di hamuna ma hulahula nami. Buat dison. Tung pe lae, angka lae, dohot angka tulang. Gabe amangboru. Hami nuaeng na tongtong dison. Marboha baenon ma hamu. Gabe amangboru. Nah, ala si boru besi na mambaen. Tung pe so dison nuaeng parumaen nami dohot helamu, ama siboto angka hita isi. Gabe, gabe. Nah, tung pe holan hami na ro nuaeng dison, las ma rohamu, angka hamu angka hulahula nami. Gabe. Ini ma parumaen, asal ma kehadiran nami, bereng hamu. Gabe. Songon i ma na boi non tarpatupa hami songon sibaenon nami, tumbaenon tu hamu angka hulahula nami. Las ma rohamu, ndang ala ni sibaenon na hurang, otik pe na boi tarpatupa hami, asa las ma roha ni hamu angka hulahula nami saluhutna. Gabe, gabe. Nah, songon i ma tu dohonon nami, sian simatua ni boru, sian marga Simbolon, di hamu hulahula nami, marga mauliate. Amang parmusik nami. Ala hami rombongan sian simatua ni boru. Asa iliathon hami jo sakti nami on. Baen ma jo amang na hombar tusi ate. Na pinasahat nami, las ma roha ni angka tulang ate, dongan tulang. Nah, dohonon nami ma songon hata ni situatua, sian sititi somba bonang pangarahutna. Otik so sadia pe na pinasahat nami sian simatua ni boru, tung godang ma pinasuna. Ima tutu. Tu hamu simatua ni boru nami saluhut. Amangboru, di hami tarlumobi sadari on di hami di parsarimatuaon ni damang on. Nunga tung tamba bane-bane nami amangboru. Martamba-tamba do nian las ni roha, mariaia nang tondi nami. Dung di na ro hamu amangboru, di na laho mangurupi hami, raja ni hula-hulam na marlaho mangurupi tangan nami. Amangboru, toho ma tutu pat ni gaja dohot pat ni hora. Toho ma tutu amangboru nami saluhutna, anak ni raja jala pahompu ni na mora, siboto adat dohot siboto uhum. Amangboru, anggiat ma jumpang songon nidok ni natua-tua. Asa pinuduk tu baho, binaen tu sale-salean. Asa gabe jala horas hami raja ni hula-hulamu na manjalo panumpahion ma i. Amanta Debata ma na manggohi pasu-pasu. Ima tutu. Jadi di partingkian on hami asa ro manabe-nabei hamu raja ni boru nami saluhut. Asa anggiat nian molo tung pe holan sabe-sabe na boi pasahat hami tu hamu asa uli jala denggan roha ni amangboru nami saluhutna. Alai amangboru, ala godang do nangkin hujalo hami boras pir sian hula-hulanta i dohot ulos na las. Husangkapi roha nami nian asa maju ma tu jolo simatua ni boru nami, simatua ni boru nami Sitanggang, simatua ni boru nami Simarmata, simatua ni boru nami Sijabat, simatua ni boru nami Simbolon. Ingkon pasahaton nami do tu hamu songon sipir ni tondi, ala godang do hujalo hami sian raja ni hula-hulanta. Songon i ma na husangkapi roha nami amangboru. Gabe ma tulang. Ai dia? Angka paniaran, paniaran. Ai dia nangkin? Non. Ai dia na mudar angka boru-boru i? Iya. Songon i ma. Olo, tu simatua ni borunta siangkangan. Hombar non tu simatua ni borunta si nomor dua, tu simatua ni borunta si nomor tolu, si nomor opat. Songon i ma tabaen. Jadi parmusik nami, asa borhat hami na pasahathon olop-olop nami tu simatua ni boru nami. Baen damang ma musik na hombar tusi. Gambar. Olo, tulang. Molo tung songon i pe boras pir dohot ulos na las na boi tarpasahat hami tu partingkian on, raja nami. Hutangkap hami, atik dia na parjolo mulak angka simatua ni boru nami, inna roha nami. I do so hubaen hami songon i, amangboru. Asa anggiat nian jumpang songon nidok ni natuatua ma i. Sititi ma sigompa, golanggolang ianggo pangarahutna. Molo tung songon i pe boras pir dohot ulos na las na boi pasahat hami hulahulam tu hamu simatua ni boru nami, Amanta Debata na manggohi pasupasu. Sama, amangboru. Alai pasahat hamu do songon boras pir ma tondi tu hami pamoruonmuna simatua ni boru dohot ulos siganjang rambu. Gabe, amangboru. Sai anggiat ma tutu songon na nidok ni angka raja i. Asa pir ma i tutu, bahulbahul ma pansalongan, pir ma tutu tondi nami saluhutna pargellengonmuna simatua ni boru, julujulu ma nang angka pansamotan. Songon ulos na pinasahat ni raja i, sai anggiat ma tutu mangulosi badan ma di hami bahenon ni Amanta Debata. Asa boi hami saluhutna pargellengonmuna dohot angka tulangkon na naeng marsitungkoltungkolan tu pudian ni ari on. Gabe, gabe. Adong do hata ni natuatua, raja nami, na mandokkon: Asa bagot na marhalto ma inna niagatan di robean. Horas ma hami simatua ni boru na manjalo, martua marsangap ma hamu saluhutna hulahula nami na mangalean. Ima tutu. Asa sahat i na solu, sahat ma tu bontean. Nunga sahat i ma ulaon parsarimatuaon ni tulang on. Sahat ma tutu tu parhorasan, sahat ma tu panggabean. Ima tutu. Jadi jalo hami ma tulang panimpulina. Gabe, gabe. Amang parmusik, tio i na panohatan. Baen ma amang sitio-tio i, las padomu hasahatan.